bagiye dohól goijjé Mondut, boro therang ba cantonment. Íbaré cúdi hone hone foicá hamaiyé, hodún thiañ hamaiyé, hon hon sáidottú hamaiyé. Zará cúnar ham goittó, cúna sañdir cónnor ham goittó, yá zará blackmail goittó, black wagaira goittó, madok drobbo loi accíl. Endilla manúic hattú hattú thiañ asé, inor list gorí. Ŋá kaga ŋáre cúdi kúti kúti thiañ hará táiye, ziníc ín añár hañsé list tohóno accíl, ehóno asé. Tobá hoibólla nosair. Hotá no buzó? Faf zará goijjé, guná zará goijjé, tará zodi foror hók di félailé bála. Ar zodi no der dóile tará buzibó, moidan hácorot inor hísab kitab óibo. Eçé duniyait táire lidargiri goillé ki ín maf óibo na? Tobe háñtair zoinna guruf íba dhor dhorar. Fañs zoinna, háñtair zoinna guruf dhor dhorar. Ín hoddin fore de íba halot fúniba. Hotá no buzó? Tolla ar uggwá Soming, asól nam no zani. Soming hoiyóre ziba asé, baki onora sini Bamaga nam. Busidongor sáidor. Asól nam añáttu asé, eçé hono fori giyé goi de. Ehón nantu táibo, eçé leká zuká asé. Hotá no buzó, Zontu mastor fara de Cóhida, bar baf. Toi yián hono gom nor. Fuasáre forda raká fore. Kintu Zontu mastore ki gorer? Horim balikka, horim balikka furuc fua, horim balikka, horim balikka maiyafua, inore Zontu mastor aniyóre eçé. Fura Anuwar mastor. Zontu yá ani, eçé agagura fura duniyare dahar. Zenar bazar am gorer. Accá, zogói, yián binno hotá. Abar onora hoiba din fuasá leháfora gorer din, onora dine farat na, añára fordat táki foitto hoidde no, foitto hoidde no. Allar azab gozob nazil no óibolla hoidde. Fordat rakiyóre foro fuasáre. Maiyafua, morotfua, tarare separate foro, leháfora omullo don. Zatir merudondo cikka. Cikka sára hono ufai nai. Behétor andazot cikkito óiba. Tobe beforda bábe no. Dormore fuzi gorí, dormore muntu raki, kum capital fuzi thík raki, asól thík raki, nokol zin asé, intin beggín hásel goró. Elóm cíko, in dorhar asé. Tobe forodat táki goró, beforoda bábe no. Te tolla ŋá kaka ŋáre muntu cúdi, hará kuthi kuthi thiañ hamaiyé, ebong e thiañ in hoçai horos goijjé, abar hará tarar fise laiggíl, eçe hará Rosul loi link óil, abar eçe Arasar dóre hará daiyé, te Arasa age foila cúru ŋá kaka ŋá giyé, tobe Arasa to faida hásil goijjé. Rohingya millotor faida ódilla ham gorí felaiyé tará. Ŋá kaka ŋá tará geileyó, tará kuthi kuthi ogola thiañ sompodor ostro sostro hásil goijjé. Alhamdulillah. Yián tará mordamir foriso diyé. To baki zará gei danda bazi goríbar lage. Zotazoto danda goijjé. Ŋá kaka ŋá yiánore cú diyóre. Bomu, thaimu, bomu, inore cú diyóre. Boro boro Borma government sorkaror officer ólore cú di. Manúic unor nam no hoir, nam no honor fise ekkán hékmot asé. Hotá no buzó? Tará bilahér bibinno ulama ólor fúañre beci sobbondi ere cúndor gorí boiyót toiyót dekír hísabe añí nam hoibolla no sair. Hotá no buzó? Allah pak tarare zodi Allar elomot asó de Allah maf gorí dók, tobe foror hók ki maf óibo na? Tuñí ene nomaz, dua, zikir, azkar, telawot wagaira foroz zin asé, inor moidde homti goijjó hísabe tuñí kobira sogira guná goijjó, súço boro Allar hañsé touba goijjó, hono osubida nai, Allah maf gorí dibo. Cirik betito, cirik guná Allah maf no gore, Allar dostur no yián. Allah nize hoiyé na cirik maf no gorí. Ar foror hók maf nai. Thiañ foicá. Te kuthi kuthi thiañ ze tabbigiri gorí ataiyé, thiañ ki maf óibo? Zattú ataiyé, ita halal ham ók goi, haram ham ók goi, halal ham ók ki haram ham ók, in te buzibo. Tuñí battú mare ŋá kaka ŋáre cú diyóre ze kuthi kuthi thiañ hamaila hoyek zone mili. Itara abar millotor muntu aiyóre ze abar lidar sazibo. To zinis in dhulor bari horot táke na? Dhulor bari horot no táke to. Abar sáit uore zaiyóre ar hodune. Itara ke inti átiyar feçaiye, sáit uore zaiyóre hodune, átiyar feçaibolla hodun golai dil. Eçe kissú doriyat dhufi moijje, ar kissú buttol loiyóre ikká thaile no zudai ói. Fuasá swababik. Military boro ofisar ókkol hotá totá hoi fathai. Hara fathaiye, hontú fathaiye, nam ki diye? Eçe hon hon asíl? Eçe te ene boi no táki, tamam otor hóbor hóbor biyangin collect oto. Añára hono dandabazi edde sitari batfari nai. Millotor faida hara gorer, millotor gunari hara gorer. Millotore gaid goittó sádde manúic honnún honnún hara hara. Ziníc ín kalekt gorí añára. Te Ruáingga ze zug zug dóri jenosaidor cíkar, ki ki harone cíkar? E Ruáinggare besa kina hara hara goilló, tabbe jasusor namor uore, Formar namor uore. Buddhist gormolla hara Formagiri goilló, ar Mog bagilla hara atat goilló. Gorí baade tará eçe nizor nofsor zindigi gorí, moncahi zindigi gorí, kuthi kuthi thiañ Ruáingga millotottú kibábe atailo? Ei ze Laldiya, ahérottí atai baade, ŋá kaka ŋár zette thiki no faribó de hálot deikké, aste gorí kule farai. Laldiya tái baade Arosur fuain hodún atolloi abar inti goilló hodún dahati. Fuain atolloi Arosur gún. Eçé Arosur prai fuain de hoi no fare, uoror dui ekzon itará muthá thiañ. Inti manúic fargara forer, kuthi kuthi thiañ uor. En hoi baade maincóttu no ataiye abar. Cúdu en ataiye de no, cúna sani foijjonto hanottú odde golattú sulai sulai loiye. E kuthi kuthi miliyon miliyon thiañ ulloi baade cúnar fat banai baade eçé aiyóre lidargiri hoór. Eçé aiyóre ki hoór? Lidar hoór. Tarfore e decót aiyóre e decór bibinno hozoratolla somporko óiye, uoror. Itaralla hon torikaye somporko óil, kibábe óil? Taile añí zanileyó ziníc ín no zani fán gorí de ki añára no hoóir kiyá? Bilahér millotore gaid taid goittó sar faror de sóukana. Fare no sóukana. Tobe ki sohós? Ulama ólore sainbord dile ham ekkán ói zaiboi. Moloiyól doloboddó óiyore ene muúntu gile ham ekkán ki ói zaiboi? Osombob. Zati basá há ehón. Ruáingga millot ehón basí soler. Millot ek somoi odin asíl Buddhist gorment ar Mog bagir. Ehóno Ruáingga millot odin, sádin noó. Tobe filhál obostát fura duniyar ekkán hána fina faiyé, iya Bangladecór gorment sorkar, Bangladecór pablik ekkán sohozugita gorí mozlum zatire zaga diyé, ei hísafe ekkán sádin mutamuti bábe mukayemot óileyo ontoto ziníc ínore ufoloब्ধি gorí, héyal goríyore millot ekkán basá háibolla sar. Hotá no buzó? Te zagat zodi lidar buli hoi millotor muúntu aileyó sohós no óibo ziníc ín. Kiyá? Maru thiañ maru fuicá no tá. Maru thiañ maru fuicá loiyóre honikka lidar óito saile ín zatiye no há. Eddúr hoilam de eri, añí baki nam tam hoibolla no sair, baki gín onora mukhosto táile onora hoiyó, añí hoibolla no sair. Añí no hoóidde eçé hékmot asé. Allah pak, Allah búta horot di di zoraiyé Ruáinggare. Sababik militeri lat goríyore giyé, trenin lor. Untú Mog bagi dúra forer buli hoiyé. Arek saidottu Mog bagilla dalali goijjé. Arek saidottu militerir boro boro ofisaror loi rat goijjé. Há, at gorí baade untú jasusgiri de Formagiri gorí baade Mondu town elaka zin asé, inot fura Arkan nor bútore zun dhoóñr dhoóñr fuicá horí hamaiyé, zara cúna sandir bebca goijjé, tarare ataiyé kuthi kuthi thiañ. E manúic aibóle abar millotor muúntu lidari gore, soddari gore. Millot mani loibo né, Ruáingga basá no háibo né, hoó? Basá háibo. Gel. E ŋá kaka ŋár bútore ze búta horot di zoraiyé Ruáinggare, Mog bagir diyore. Ibá militeri kentonment. E Ruáinggare loi gele hára? ARSA jamaat bútore goliyore zetta ham gorer, itarattu sóijjo noór. Óde ARSA to ham gorí der. ARSA to sababik goríboi. ARSA ham goríbolla laimme. ARSA zette kuthi kuthi ogona thiañ fuicá sompodor ostro sostro zette ŋá kaka ŋáttu hásil goilló, ziníc ín itarattu sók fúçi giyói. Hóde itara ká giyé aró zai. Te ARSAre thokkor laga foredde, ARSA hótom gora foredde. Te ARSAr hozorat ól salak. Itara age loi saiti giyói. Kuthi kuthi thiañr ostro sostro zebábe lon asé, eibábe loi itara age saiti giyói. Cúdu ene loiyé de no, bibinno militerir zano tara kissú basaiyé, cukti óiye de tolla ari. Sababik tuñí añáre edún eto kuthi thiañr ostro sostro diba, to diye ontoto ki hoiye, añár zannan ontoto tui rokká goribi. Thík asé, tor zan rokká gori dim, tuñí de. Ruáinggare eto bosór jenosaid goijjós, malamal de. Ín loiyóre añárattu target gora forer. Tura añárare ham háraf goijjós. To sababik ARSA ziníc ín hásil goijjé eibábe. Etolla prai somoi hoi, cúdu inti noó, ARSA ze luha lonkor zin sojjito óiye Arkanor zominot, iye óite lagatar zukke zuk, bosór te bosór zuddo salai zai faribo. Alhamdulillah, ARSAr sompotor homti no óibo, ARSAr ostro sostror homti no óibo, incaallah, summa incaallah. Ei ziníc ín gorédde dekí baade ar hodúnottu tontoní cúru óiye, hóde ei ARSA e ham kene gorí felailo? E hotá hoi, nga ka ka ngan moidde zai military loi at gori, zaiyere goilló de dalali. E side ottu military loi ho hotá, o side ottu Mog bagir loi ho hotá. Abar o side ottu Rohingyar zedún am zanosadharon asé, kuthi kuthi thiyar malik, tarare abar military r humki di, arek side ottu Mog bagir di humki diyai, kuthi kuthi thiya abar inti dhorilo. Military abar, ei military re abar Mog bagi suar gorai dilo. Cúdu Mog bagire suar gorai diye de, Rohingyar nojuwan zun nga ka ka ngan moidde training or name logilo, tarare buta horot di diyere Mog bagiye zorailo. ARSA buli no gore. ARSA kela borabor hái giyói. Hotá no buzó? In añáttun biyagin biodata list so hon hon, hotúnot, kibábe háiye, hattú hattú háiye, hodún thiya háiye, hodún thiya gosob goijje, Rohingyattu kibábe loiye, Laldiyata kibábe loiye, hoduggún thiya tara loi baade, unore cúna sadi, ki nam zani, peket goijje, in biyagin list asé, añí hoito no saidde kiyólla, no honor fisó hekmot asé. Bilahér tiyai baade Muháiyamot goli no farer, Teknafot abar sáhara loilo. Muháiyamot abar goli no farer, tarfore Muháiyamot golibolla hare dóra foribo? Eçe gola dilo bandil hodún sare don asé diye. Abar cúdu eçe diye to noó, dehedde millot ine to cántit táito no dibo. Hode e decor kissú uoror cóksiyot loi somporko gora foribo. Kintu e decor cóksiyot zara uoror asé, ítara to no zane un honnú, ítara buijjé de un foicá ola. Asóle to no, dhahái. Endilla manúic zodi millotor sóddari edde lidargiri gore buli hoó, millotor hálot ken óibo? Tonozzuli edde borbadir sobob no óibo né yián? Ek side ottu Mog bagir dalali, arek side ottu Buddhist government or military r dalali, arek side ottu Rohingyattu kuthi kuthi thiya átali. Átai baade ebar ulama ólore muntu signboard diyere hoó de añí uggwá lidar. Zatiye no háibo jinis in. Añí nam